Changu kwani. Oui. Ela niambia teto zay zalahy tsy ndraiky nankadalany tsaiky magnangeky zava ibaka problème ro tiavy ro tena tsy jirendro tena tsy tia amizay ro vao magnano sahiragna fa tara baka izy ka zao tsy mety avy fa kelera zody mais zavako de lera aminakato sa fa kelera fa 23h fandengala minuit koa tsy ndraiky mibanaka nya zala ha zay takolo zala vangoko fa tsy fidy bala zaza ny andraiky takatra ny andraiky eky ngosina ha min ko malang kare zay sambat na reky lang rek ha zay dok farany teny eky dok sambako naregny langerek ty atao karakory filatiny any raha mba homby raha tiny any zala karakory tsy koragna raha maro edy tsika misamba raha sainao raha volaniko zegny gini loh bang, Neng sudah siap. Cus tolong anterin ya. Oh anao zay misy raha tianao alaigny avaratra ry raha volagninao ndraiky haiko fa tsy haiko mamaly zay zato mamabitsinao lay teninareo zay Neng mau nyari sesuatu. Cus ya fa fantoko raha tianao koragny naloatsika va motory misy bako tsika mandeha misamba raha karakory mamahany edy anao fa mare dity niany tsika misarombaka lera fa andra fa okiaka Stop bang. ito mamisy raha tadiavinao karaha najanonanao tsika Tunggu ya bang. za ty matsy nazo nivolagna feky Balik bang ke arah sana. impody atsimo ndraiky koa karakory tsara anao zegny zalahy tsao fa tsy holo Stop bang. za zay fa navozo zalahy ty zalahy traotry olo soranany amizay tsy hita agnatin'ny kasiky be io kosina bavy raharaha tsy atokisa koa io tsy olo fa hagnadraha koary ty niany raharaha iala agnaty niany ino raha ty ataony matatsika tsy olo ragahary tsy olo zay mate mihala laroa nakarory nalakilaky laroa tareky fa maty za Changu kwani. Lo kira kifal changu kwanza. Hafal bro.